No spordiringkondades liigub selline jutt, et Henn Põlluste trennid on selline, noh, ütleme siis hästi hoitud saladus. Ja ega keegi kunagi ei tea, et kuidas ta neid trenne täpsemalt läbi viib ja mis harjutusi nad siin trennis teevad, mis imeharjutused need on, kuidas on võimalik jõuda olümpiamedalini. Aga meil täna on võimalus siis natukene seda katet sellest saladuse loorilt kergitada ja ma kutsun teid nüüd vaatama, milline näeb välja Heiki Nabi treening. Üldiselt saadust ei, treeningus aeldes ei ole Eestis küll välislaagrites, kui sa tead, et sa lähed, kui laagrit sa oletama nii, et sul on 8 vastast, nendest 4 on tead kindlalt, kes ei ole esinumbrid, kes liituvõistu välja ei tule, nendega maadled siis sa niimoodi, et sa teed endale kõike, mida sa tahad võistel ka teha, sa kõike harjutad endale. Kui sa lähed maadama nüüd selle järgmise 4 mehega, kes võib sul liituvõistu vastu tulla, siis nendega sa maadled hoopis teismoodi, nendega sa maadled, et sa kõike oma trumpi välja ei näita, selles mõttes on salatsemine olemas täiesti. No juba ainuüksi see soojendus on tegelikult siin niivõrd muljet tavaldav, et ma usun, et kui ma oleksin praegu siin üks nendest meestest ja teeksin trenni koos nendega, siis ma oleks pärast soojendust juba täitsa läbi. No Heiki lubas nüüd meile kohe näidata, milline on tema lemmikvõte. Et tegelikult on tema lemmikvõte siis selline parteris ülevedu ja kuidas see täpsemalt käib, kohe saame teada. Maadus algab parter asendis siis sellises asendis. Vastase käed peale, sellest tuleb kohtuniku vile. Ja peale vilet reageerivad mõlemad nii sportlane peal kui ka sportlane all ja läheb kõhuli. Nüüd ülepea mõte on selles, et ma pean vastast eksitama, petma ta ära, et ma saaksin teha oma sooritust. Selleks pean ma avaldama talle survet nii paremale kui vasakule. Esialgu mina avaldan survet talle paremale, et ta reageeriks minu pettele ja siis vean ta vasakule üle. Põhiliselt käibki siis võitus selle peale, et ma pean saama kätte esiteks oma ideaalse haarde, millega ma sooritus teen. Kui ma ei saa kätte haaret, siis ma ei saa ka teha võtet. Ja peab olema välja töötatud see oma kava selle jaoks, kuidas sa parteris peal vastas siis eksitad, sest tema ühesame parteris kaitse liikuda. Ja sina pead suutma siis oma pealsete sooritustega viia ta eksitusse, et ta eksiks kaitsega ja siis saad sina oma sooritust teha. Et see sama keegi mäng selle peale siis, et algul näitad ühele poole, pärast teisele poole ja siis ta pead sellega nagu teda eksitama. Et see on selline võibolla, parteris selline minu võibolla vedu on olnud ima, see on selline kõige tugevam külge, et seda näidata. Samas on samamoodi on ka tõstepettega vedus igasuguseid ja aga lihtsalt see on minu põhiline. Kaitse puhul siis, nagu praegu on näha, on vastasel tugevalt haare vasakule poole. Kaitse on tähtis, et ma lõhun ära ideaalse haarde, mida vastane tahab saada. Selleks ma pean liikuma vasakule poole ringiratast, et haare liiguks keskele, nagu te näete, keskele. Nüüd on mul vaba, puus on vaba. Ma saan kaitsta juba ja mul on hea olla. Kui te võtab haard uuesti, näiteks tugevalt sisse, uuesti. Nüüd ma olen väga raske kaitsta, mul on väga tugevalt puus kinni. Liikumisega jälle ringiratast vasakule, ma pean lõhkuma haarde keskele. Nüüd ma olen kaitsnud, nüüd ma olen parem. Samamoodi on teiselt poolt äärist. Võtab paremale tugevalt sisse, ma pean liikuma ringiratast haarde keskele.
sellega ma vabastan enda puusa ära. Muidu mul on väga raske paremale kaitsta, kui on tugeval vastasel käes ideaalne haare, millega tuleb sooritus teha. Kui võetakse kahepoolne sügavhaare, kahepoolne, siis on ikkagi, seda on väga raske kaitsta, kui see tugev on. Selleks reeglina tõmmatakse lahti sõrmedest üks käsi ja ma saaksin jälle lahti vabaks liikuda. Kui ma annan kinni tugeva haarde, ideaalse, ja mu peal on näiteks olümpiamedalimees või väga tippmees, väga raske kaitsta. Tal on oma lemmik tugev haare, mida ta igapäeva treenib sees. Siit ma kaitsta ei jõua. Väga suur. Temal on jalgade ja jõud kõik taga. Mäng jääb ikkagi selle peale ja ma saaksin selle haarde natuke lahti. Nüüd ma saan kaitsta. Lõdemaks. Tõste kaitse puhul samamoodi vastane peab tõstma ja võidma puusa maas. Puus maas, raskus, jalad sirgid. Kui ma lasen puusa üles, siin ei kaitse. Siit teeb sooritus. Kaitse saab käima alt. Vastane raskus tõen kätte peal puusaga. Keha hoiab nagu pinges, alad käed õhus. Vastane hakkab tõstma. Hoian. Blokin. Ei lase tõsta ennast, ei lase nurka sisse. Nurgaislasen on läinud reeglina, peal hoidma. Need on sellised põhitõed võibolla, et võibolla ongi tihti peale aru saama, et see parteris olek on niisama seismine, aga tegelikult on seal tipus käib ikkagi mäng selle peale, et sa ei lase vastasele ideaalset haaret, ei lase vastasele ideaalset starti, selleks on liikumised edasi, tagasi, et vastane ei saaks seda nii-öelda kangi seaduse kehtiks, et kui ma olen paigal, on teile mulle teda hea tõsta, on ta kerge tõsta. Kui ma natuke liigun vales suunas, siis vastane ei tea mind tõstanud. Et see kaitse roll on selles mõttes hästi spetsiifiline ja tähtis. Sa pead jõudma nagu mõtete ja oma mõttega seal allparteris järgi sellele, mis vastane peal tahab teha. Sa pead natuke nagu ennetama, natuke tundma, natuke teadma. Sest iga üks teeb erinevalt moodi. Iga vastane tõstab erinevalt, iga vastane veab erinevalt reeglina. Ja erinevad nipid, erinevad petted, sa pead nüüd nagu oskama tunnetada ja sellepärast peadki suutma tema haared ära lõhkuda. Et see on selline kaitsepõhine nüansid. No selline maadjate spetsiifilise minu harjutus on võibolla selline kaela harjutus, mida ilmselt paljud spordialad ei tee. Et kuna meil on, peab kael tugev olema, siis tuleb näiteks sellist harjutus teha vahepeal, mis tugevdab su kaela lihaseid. Ja kui su kael on nõrk, siis aga mõti peal kaua vastu ei pea, sest et kael on väga tähtis maalduse puhul. Ja võibolla selline eriline harjutus. Seda kaua teha ei jaksa, nii et ma pean varsti pausi tegema. Eesmärk on selles, et ma surun nii palju takistan, et tal kerge tõusta ei oleks, aga ma ei suru kogu massiga peale. Ta peab jõudma nagu ikkagi üles oma kaela tõsta, aga mina surun nii palju, et ma näen, et tal on nagu raske, aga samas ta üles saab. Et selline on nagu... No nii, aitab küll. Homme ka päev. Näiteks kõrges parterist ristve tõste oli näiteks 2006. aastal MM-il mul üks põhilemmik võtteid, mida ma tegin, samas selle sama. See oli selline leivanumber tolla ajal, mida pärast kõik kaitsma õppisid. Ja noh, praegus maaldus on ka kaks valikud, kas sa lähed külje pealt, nagu praegu Ardo läheb, nagu ta läks praegu, tõstis üles ristve haardest või läheb selja tagant, paneb käed selja peale. See on nüüd tagevõtõste maanduses, et vastane on kõhuli Matis, siis sinu eesmärk on tõsta vastane Matist üles läbi tema kaitse. Siin ongi nüüd see mäng, kes siis kui hästi kaitseb, kes kui hästi tõstab. Siin peab olema selline hea jõud, sest vastane on selline kang, et ta on selline natuke teinikord lõdva või segab, lükkab käega või raputab või lööb jalaga või mis iganes vahepeal. See on näha, et start peab olema kiire, hüppad ühele aega üle peale, ühele kargi vahele ja tõmbad sülle. Ja see start peab olema nii palju samamoodi kiire, et vastane ei jõua sellele sinul startile reageerida. Enam ei jõua sina nii kui tema üles tõmmata, kui ta jõuab nii kuhugi ära liikuda. See ongi see olukord, et kes siis kelle nagu ära peedistab. Selline tagava tõsta siis koos heitega tõstis vastas üles ja heitis lõpuni. See on nüüd nii nagu päriselt maaduseski on.
trennis me üritame küll, et tõstame lihtsalt üles, sest ükski vastane ei taha trennis siin 10-10 kordi lennata. Aga vahepeal ta arutas ka pehe mati peale need heited ja praegu oli näha siis ka tavalise maalise mati peal koos lõpuni heitega tagava tõsta. Et see on selline, mis trump arvast iga maadel on, seda ta siis kasutab. Et see oli siis tagava näide. Ikka päris vihane trenn on, et Eiki, kas saate nagu vihastusi ka siin trennis? Et ma saan, et siin ikka niivõrd tõsine tamp on taga, et kõigil on särgid märjad ja iga trenn ikkagi võtab peitsa läbi. Igastus tegelikult ei tule tihtiast. Üldiselt vastas, oma paarilis hoitakse natuke, et ega päris niimoodi, see on selline töö, mida me iga aju teeme ja see on nagu suhteliselt nagu võib-olla käes, et nii samamoodi see kukkumine, eks see nii-öelda heites kukkumine on ka omamoodi kunst, et sa pead nagu tihtipeale inimesel see, et kui ta head maast lahti lõstakse, siis talle kaob nagu see, noh, ta ei saa enam aru, kus ta on ja mis ta tegema peaks. Et maaldas on see pidevalt tõus, sa oled seal treeninud, sa oskad ka kukkuda, et sa ei topi endale kuskil käsi, et loomulikult juhtub, kui sa käe kuskil ette topid või, aga sa pead nagu seda ka nagu öelda olema, selge olema ja siis reegina vigastel ei saa, et need vigast, mis mul on juhtunud, on ikkagi juhtunud võistlustel ja juhtuvad võistlustel tavaliselt on juhtunud siis, kui sa ei ole sellest võistluseks nii valmis olnud, et nagu natukene piisavalt nagu hästi valmistunud sellest võistluseks, siis nagu nad juhtuvad, et trennis üldiselt noh, niipäät näpäät asju ikka on, aga väga tihti ei vigasta üksteist, et noh, lõud paarilise ära, nagu nii paarilise pole, lõud selle mõne veel ära, siis ei olegi kellegi trenni teha, et tuleb nagu hoida. Lõpuni veel aitage siis ristvööide kõrgest parterist. Et siin panime praegu pehmendus alla, et ei oleks nii valus lennata, et teinekord siin kõrge heite puhul on ikkagi see kukkumine natuke valusam, et siis teeningul jällegi paneme pehme maiti alla. Nii et heited käivad, et eesmärk on siis tegelikult selles, et vastane tõstakse üles ja sa pead juhtima vastaste kukutama ta õlgade peale. Et heite ajal nii-öelda vastane kukuks siis oma selja peale, nii et ringi kukuks selja peale. Et siis on need punktid, kui see on ilus kaar, kõrge kaar, siis on see 5 punkti juba. Kui on lihtsalt selja peale kuidagi, siis on 3 punkti. Et see on nagu, noh, mõtlen siis sellest vastane nagu selja peale heite. Et siis on nagu see õieti sooritatud ja õige heide nagu. Mina olen üks maadleja sellest siin maailmas, kes kellel oma mingid nipid, nõksud ja nii edasi, aga need on veel väga palju need maadled maailmas, kellel on ka oma asjad ja need kõik on igal ühel erinevad, iga üks teeb need erinevad moodi, iga üks kaitseb erinevad moodi, suhteliselt, noh, põhitõed enam vähem on sarnased, aga ütleme sellised nõkse on hästi palju, kus sa võid need, väga lai on see tõepõld, mis sa võid nagu endale luua, kuidas sa võid hea olla, kuidas sa võid kaitsta, et see on sellepärast on, et võibolla ta need nippe ja asju nii palju, et noh, see teeb eriliseks, et ei ole nagu väga, ala ei ole ühe külgne, et see sama, et siin võib läbi lüüa igasuguste omadustega sportlane, et ta võib olla natuke vastupidha, ta võib olla plahvatuse jõult hea, ta võib olla pikem, lühem, see ei määra nagu rolli, et kui sa oma selle trumbi nagu välja töötad ja oma kahitsed välja töötad, oma pealmised võtted välja töötad, siis sa võid olla edukas, et see on nagu selline põhiline. No finaalis tuli sul siis maadelda Lopez Nunezsiga, et kui erinevad maadlejad te temaga olete, või teie nagu need nii-öelda nüansid, nagu me rääksime, on ikkagi suhteliselt sarnased? Jah, erinevad. Võib-olla selles mõttes, et tema on olnud raskekaalu valitsenud päris pikalt, ütleme tegelikult, kui nii võtta siis kahekordne olimpiavõitja nüüd ja nelikordne maailmameister ja väga head tulemused, et erinevuste poolest kindlasti põhiline on see praegu, et väga suur vahe meil keha kaalus, kui võrrelda, et siin ma julgen öelda kuskil 15 kilo kuni 20 kilo isegi võib-olla seal vahet. No ma räägin võistlust väliselt rohkem meile, aga ütleme võistluste päeva momentil kuskil seal 15-18 kilo kuskil, ma arvan. Kindlasti on Kuuba maadlejad õnnistatud väga paljud head omadustega, et miks ta ka nii hea on, et tal on olemas, kui tihti peal on see, et mõni maadleja on hea omadus vastupidavus, samas ta ei ole nii painduv või mõni muu miinus, siis temal on nagu päris paljud asjad koos olemas, et ta on vastupidav maadleja, ta on plastiline maadleja, ta on väga tugev maadleja, ta on, noh, heid külgi endale palju ja selles mõttes selliste meeste võitmiseks on, pead olema nagu väga
väga täpselt teda analüüsinud, aga täpselt pead teadma ikkagi, kus kohast on teda võimalik võita, millega on teda võimalik võita. Aga esimene samm on kindlasti see, et nagu Olimpial oli, tema mulle partneris üleveo tegi, mina talle ei teinud. Kui sa kaitsed ära, kui suudad ära kaitsta maadle ja kõik võtted, mis sa sulle teha tahab, nii püsti kui partneris. Püsti mulle õnnestus kaitsta, partneris ei õnnestunud. Kui partneris õnnestub ka ära kaitsta, siis tekib see võidu võimalus läheb 50%-ni. 50-50, kes võidab. Et see on see esimene võibolla väga lihtne tõde, mida peaks hakkama jälgima, tuleb tugevada enda kaitseid veel, et mul polnud kunagi varem ka nii tugevat vastast peal olnud, kui see olümpia finaal, sest et ma polnud varem väga kohtunud ja ma pole ka kuskil laagris varem väga kokku saanud, nii et see oli täitsa esmakordne kohtumine, esmakordne kogemus ja selliste tugevat juurde on vaja tulevikus saada laagrisse, kes siin tugevamaks teevad nii-öelda. No paljud spordisõbrad kindlasti tunnevad huvi, et mida siis tegite teistmoodi ja ma usun, et ka paljud konverentsil istujad praegu tahaksid teada, et mida tegi Heiki Nabi teistmoodi kui näiteks siin mõned aastat tagasi, kui võibolla seda edu ei olnud nii palju? Noh, ma olen siin võibolla vilksamisi rääkinud, et 2006. Oli sellepärast hea minna, et Eestiks mind ei peetud ilmselt väga tõises konkurentiks maailmas. Noh, ma olin võidnud tugevaid turniire mõned, aga see ei olnud piisavalt suur tormihajatus nende jaoks. Peale MM-i võitu oli tunda seda, et tugevalt oli minu vastu hakatud konkreetselt leiutama igasuguseid variante, et kuidas võita ja juba raske oli oma endise trumpide ja võtetega läbi lüüa. Kõik olid õppinud kaitsma neid ja siin ongi see sama külg, et sa pead alati uuenema, alati midagi muutma, alati midagi uut leidma, sa pead nagu millegi ka petma, kui vastast sa oled natuke selline nii-öelda kaval pead olema, et siin ei piisa ainult selles, et sa oled väga tugev, noh, on erand, et noh, kubakas on tõesti tugev, et ta võibolla võtab siin enamus mehi kinni ja veab lihtsalt üle. Aga tema puhul, noh, ütleme teiste puhul on see asi nii kui teistmoodi, et iga tuleb viida uuendusi sisse viia ja need uuendused, mida ma olen aastate kogemuse kõige rohkem tunnud, on ikkagi see, et natuke rohkem enesetunde jälgimine, ütleme mingite uute nippide võtete partneris leidmine ja kindlasti üks olulisemad asju, nagu ma rääkisin, on kaitse, et see kaitsele mõtlemine, kuidas mingi vastase puhul mida kaitsta, seda peab väga täpselt selga olema, et seal mitte eksida ja need asjad nii on sellised võibolla kõige põhilisemad, millel ma olen tähemanu põranud ja ilmselt on sellele ka see edu nagu praegu, et nüüd ongi see seis, kus tuleb hakata jälle niigu uut omandama, et edasi läbi lüüa, et see maadus on selline, et kui sa mees mehe kontakt vastasega kokku lähed, siis tema hakkab kõike tegema selleks, et mina ei saaks teha oma võiduvõtteid, oma võidusuoritust. Tema hakkab kõik selle vastu töötama, et kui mõnes spordial on see, et teed oma head sooritus, kui sa oled vormis, teed oma tugevat sooritus, siis kui sa ise oled head vormis, siis väga palju keegi siin segada ei saa, kui sa süüliselt ja vaimselt vastu pead. Aga meil on see, et mina hakkan tegema kõike selleks, et vastane ei saaks mulle teha ja tema hakkab tegema kõike selleks, et mina ei saaks teha. Et see on selline, peab käima selline uuendus, pidev uuendus ja et vastane ei oleks väga kursis kõikide asjadega, mida ma oskan. Ja kindlasti paljud tahaksid teada, et kuidas Heiki Nabi ikkagi niivõrd tugevaks on saanud, et kindlasti on sul mõned sellised erialase jõuharjutused, mida võibolla kergejõustiklased ja teised ei tea, et kuidas maadled saavad nii tugevaks? Tegelikult eks see üksteisega mati peal rassimine on selline füüsilist koormus, kõvasti eiseks juba annab, et ta annab sellist väga mitmekülgset jõud, et ta arendab sul nagu väga paljusid lihased, mida sa ilmselt nagu kangisaalis treenides ei suuda nagu arendada, et see sama igasugust erinevate nurkade all tõstmised, mati peal kaitsmised, roojatavahelised lihased, kõik need on nagu sellised harjutused, mida sa nagu mitte, no ikka kangi tõesti ei kasuta ja ei suuda nagu no neid arendada nii-öelda, et see maadus on selline ala, kus sa lähed tervikuna tugevamaks igal juhul. Et loomulikult tuleb siin aidata järgi kangitreeningutega oma nagu sellist plahvatusliku ja kiiruse jõu poolt kindlasti, aga kui üldse maadlasest rääkida, siis ta kindlasti arendab nagu inimese füüsiliselt igate pidi tugevamaks, plastilisemaks, koordinatsioonid paremaks, kõik see nagu pool on tal nagu väga tugev. Et loomulikult on ka mati peal vastastega jõuharjutused, noh, erinevad, mida aegelt tehakse kaelale, seljale, jalgadele, mis on just nimelt
paarilisega selle tõttu, et, et siis nagu on see vastase tunnetus sul kõhuga, et sa ikkagi hoiad vastast, ütleme, seal seljas või, või süles või mis on maalduses nagu väga, väga kodune, et, et see asju tehakse ja kohandatakse nii-öelda seda kangi jõudu siis maaduse jõuks, et, et mitte kui ma oldus on kangi, kang on selline väga jäik ja väga ühekülgne, siis, siis vastase tõstmine nagu kohandab selle jõu nagu rohkem maadusesse, tunnetuse poole just. Aga kui me räägime treeningmetoodikast, siis kui palju maadlejad vedavad aega siin maadlussaalis ja kui palju nad näiteks käivad jõusaalis rassimas? See on väga suhteline, sõltub treeningperioodistele, mis periood pärast on, kas ta on nüüd enne võistlusi või kas ta on peale võistlusi või hooaja lõpus või kuidas. Aga kui ma räägin endas konkreetselt, siis kuna minul Eestis on nende vastastega suhteliselt nagu nadi, ei ole raskekaalu mehi, siis üldiselt on minu treeningud rajatud nii, et, et ta, Eestis olles on mul rohkem pigem jõu ja jooksutreeninguid ja see see mati tunnetuse poole hoidmine ja see natuke kergemini maadlemine ja ikkagi laagrites on see põhitöökoht, kus on see maadlusosakaal nagu põhimõtteliselt kõige suurem ja sinna sisse siis ka mõned jõutreeningud nädalas võib-olla 1-2 tükki ja ülejäänd ikkagi on matil nii-öelda arendamine mati kuna laagris on palju vastaseid siis saab nagu tuleb seda ära kasutada ja tuleb erinevate vastastega maadelda et seal on see võimalus mul kodus seda võimalust ei ole seega pean on tundub loogiline enda jõu poolt järgi aidata kodus enda jooksmisi igasugus muid treeninguid suurendada kodus ja laagrites siis selle võrra jälle rohkem pühendada maadlusele et selline see olukord on ja paraku maadlusvastased on vaja erinevatega maadelda sest et nagu ma ütlesin varem et kõik on erinevad teevad erinevaid asju maadlevad erinevad moodi et see on nagu mida rohkemate erinevate tüüpidega sa maaran tuled seda kogenema sa ise ka jälle oled et see kõik on väga vajalik sellepärast on need laagrid põhilised No väga paljud nägid seda Eesti televisiooni vahendusel, me vaatasime kõik, kuidas Lembitu Kuuse kommenteeris seda Heiki Nobi matsi ja seal selles otseülekandes oli üks selline huvitav vahepala, kus ta ütles, et ta tegi intervju Henn Põllustega natuke aega ennem siis Londonisse minekut ja Põllust ütles, et siit tulevad medalid. Ütles maadlus saalis, et vaata neid mehi, siit tulevad medalid. Et mis sa arvad, kust selline enesekindlus, et mille pealt ta seda ütles või kui ta teid vaata siin treeningutel, et väga raske on ju öelda, et vaadata praegu, et Ardo Arusaal siin meie sieltaga treenib ja öelda tal, et võt, see mees on praegu nii heas vormis, nii heas oos, et mina julgeks talle medalid pakkuda. Mina kuulan seda ka esmakordselt praegu, ei ole see varem kuulnud. Noh, garantiid ei ole kunagi. Et nüüd tuleb või ei tule. Võib-olla seda eks seda mingil määral näitab see, et kui on hästi valmistatud, kui on saadud hästi valmistada, et pole probleeme ega vigastusi olnud, kui on kõvasti tööd tehtud, nii-öelda on näha olnud, et selle jaoks on nagu elatud selle tulemuse saavutamiseks või üldse tulemuse saavutamiseks, mis nagu, noh, minu puhul oli ikkagi olimpiatulemust võin jätada 6 aasta tööks põhimõtteliselt, sest et noh, siin on palju asju vahepeal olnud, mis on seganud, aga 6 aastat tegelikult on ju see töö käinud, et ega pole vahepeal ära lõpetanud ja jälle alustanud või nii, et pikk töö, pikalt pikk pühendumine, uskumine, see ma arvan, noh, ükski sportlane, noh, mina sportlane nagu ei ole selline, kes väga välja ütleb asju, et ma ajan oma rada vaikselt ja seda, kuidas treener selle enesekindluse sai või seda ütles, Eks see on nagu tema enda sisemine asi ja kuidas tema selle asja näeb ja tunneb, aga noh, ilmselt selle saab teha ikkagi järeldus selle järgi, kuidas keegi on valmistunud, kui valmis ta võib olla tulemus saavutama ja tulenud sellest võib see ka selline ütlus tulla, ma arvan. Aga kuidas üldse Henn Põllust iseloomustada? Kas ta on selline mees, kes tuleb siia maadlustrenni ja ütleb, et nüüd vennad hakkame agu panema teile, et hakkate saama siin nii, et või on ta selline rahulikuma käekirjaga? Üldiselt on ikka rahulikuma käekirjaga, sellest hagu andmist ma ei väga ei mäleta, et oleks olnudki, et mind on tulnud pigem rohkem nagu noorena võib-olla takistada treeningute läbiviimises osas, kui nagu innustada, et siin on aeg olnud, kus on treeninguid, on tekinud ka ületreeningud, see oli küll nüüd tükk aega tagasi, kui siin Audentese kooli ajal, aga kehakaal kõvasti kukkus siin 6-7 kilo ja sellised asjad nagu näitavad, et on nagu ka üle treeningud toimunud, et selles mõttes, kui endast räägin, siis minul hagu andnud väga ei ole, loomulikult on lihtsalt nõu ja niimoodi ja kus vaja sellegi jõuga natuke, aga üldiselt on nagu asi läinud sujuvalt
ja ei ole nagu pidanud kedagi noh, ütlema või nii, et tead, nüüd peab pingutama ka või noh, nii ikka ei saa tulemust saavutada, kui sa nii või nii või nii ei tee. Sellist asja nagu ei ole olnud, et pigem ikka on tund rohkem, pigem seda on küll ettelund, et tuleb öelda, et nüüd ikka puhkad ja nüüd teevad aja mahe ja seda poolt. Ja ma lõpetuseks küsiks siis võibolla paljude treenerite sellise noh, unistuste küsimuse, et kuidas siis saada olümpiamedal, et mida selleks teha, et kui nad iga päev oma õpilasi oma neid noh, kehaliseks tunnis või siis treeningutel juhendavad, siis nad peavad päevast päeva ikkagi neile tõestama, et see tuleb ainult raske töö, distsiplineeritud tööga, ainult sellise järjepideva arenguga saab selle tagada, et ei ole nii, et sa nüüd tahad järgmine aasta olümpiavõitjaks saada, siis see aasta treenid nagu hullu moodi, et kuidas sina selle võibolla nagu mõne lausega kokku võtaksid oma selle aastate pikkuse töö ja selles distsiplineeritud töö? No, mul on meeldinud alati üks lause, mida ma olen palju kasutanud ja mida ma olen keskkooli koostööks kirjandust omandanud. See on niisugune lause, et kõige suurem andekus on tahe. Et ma arvan, seda üle saab igaüks juurelda ja mõelda, mis see lause võib tähendada. Aga võibolla ütleks veel nii palju, et ei ole kõige tähtsam see, et sa kõige rohkem treenid. Et tihti peale kõige rohkem treenimine tekitabki sellise tülgastuse, rutiini teinekord, väsimuse ja nii edasi, et vigastuse probleemid. Ikka treenida tegelikult tuleb selles mõttes targalt, et tuleb ennast tunda, tuleb ennast natukene analüüsida, järeldusi teha enda olnud võistlustest, olnud laagritest, olnud enesetundest, kõigest sellest tuleb järeldusi teha. Ja ajapikku, kui see töö on nagu toimunud niimoodi, siis tekib mingi pilt sul endast, mida sa... mille sul on hea tagasi vaadata, sa näed, et näe, suuk olukord on olnud, ma tean, kuidas siin käituda. Et see sama selline enese analüüs, uskumine, tahtmine, et need on sellised põhilised asjad, mis on mind nagu, noh, hoidnud nagu sellisel ree peal, et uskumine, et ma tahan saavutada ja see, mis ma teen, see on õige ja alati on elus neid, kes neid on alati elus rohkem, kes ütlevad negatiivsed asju, kes ütlevad, et mingil põhjusel sa ei ole võimeline saavutama tulemust ja sul on need ja need omadused puudu ja see omadus puudu, et nendest ei saa nagu välja teha, et need nagu, see on nende arvamus ja minul on teine arvamus ja mina teen teistmoodi, et see et selline ei ole mõtet ennast piirata mingisuguste teiste arvamustega ja mõtetega, et see, mida ise usud, tahad ja kui see on nimel tööd teed targalt ja analüüsivalt, siis on see, on see võimalik. Nii. Aga kuidas motiveerida, et kui me arvestame seda, et Heiki Nabi on võitnud olümpiamängudelt juba hõbemedali, on tullud maailmameistriks, et tiitleid on nagu üks jagu juba ja tegelikult tööd on nagu üks jagu tehtud, et viitsid sa jätkata, et kui ma saan aru, et sa oled niivõrd motiveeritud mees, et oled valmis jätkama veel ka järgmiste tiitlivõistlusteni ja jälle järgmisteni? Noh, loomulikult ma tunnen, et ma olen nagu spordis olnud nagu põhimõtteliselt tervenud elu, nii palju kui ma elu on olnud ja kogu olen selle nimel nagu elanud. Ja kuidagi on selline nagu hea harjumus, et ma nagu tunnen, et tahaks jätkata, tahaks läbi lüüa ja seda enam, et olen nagu teinud sellise samu edasi raskekaalu ja praegu on see õige otsus olnud hästi läinud ja tahaks nagu veel paremaks, veel tugevamaks saada ja noh, see ma isegi tund pähe ei tund seda mõtet, et kas nüüd nii, siis oleks lagi käes või nii, et noh, kohe kuidagi automaatselt teadsin, et tahan jätkata ja see on nagu minu valdkond ja minu huvi ja noh, jah, ütlema osa, et kui ma peale olümpiat siin esimese treeningu tegin, siis juba raskele kuidagi ja mõtlesin küll, et ka rop raske töö tuleb jälle ära, et elab tegema hakata, et see ei ole nii sama, et kõrvalt vaatane ei ole õndus asja hull, aga tegelikult ikka kogu seda protsessi läbi teha ja see on päris raske ja siis korra küll mõtlesin, et see on ikka päris raske, aga noh, see on selline hetkeline asi, aga muidu ma tunnen ikka huvi ja põnev on just see, et kui muutusi sisse viia enda treeningutesse ja mõelda seda, et missugus muutused võiks aidata,
siis see on jälle põnev, et see ei ole selline samasugune töö, mida ma olen teinud, et see muutus alati on värskendav, see on põnev jälle ja sa nagu sellest põnevusest seiklus jänu natuke ja see nagu annab sellist head sellist aurat jälle edasi minna ja kui see veel näitab, et see toob sulle nagu tulemust või nii-öelda sa näed, et sa selle võrra paremaks, siis see ongi see nagu tõuge jälle edasi, et jälle nagu järgmiste saavutuste poole, et see nagu see on nagu põnev, et nii muidugi on oleks igav, kui kogu aeg nühid seal ühte sama rada ja mingid muutust ei tee ja midagi sisse ei vii, et siis nagu oleks probleem. No võtta, aga meie anname siis sõnajärja siit tagasi Tartusse.